Lepiej nie wiedzieć. No. Ile ich tu leży, tych kutasów, ty? A Artur się wczoraj ładnie wkurwiał, co? Czemu? A ty nie słyszałeś, o jest, co, jak on wyzywał. Kogo? Tych gości? No wczoraj, no. Ty kondonie! Ale ja- Ale ty kurwy pierdol, no nie mogę, no już kurwa nie mogę. Tak wyzywał gościu, że masakra. Cofnij się, bo To- znowu czapę dostaniesz, no. Co? Dobra. On był we mnie wcelowany od nich, nie miałem szans. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Światło, dziękuję. Co? On powiedział, że najpierw trzeba zrobić termin. Nie na ten grzejnik, powiedział, że będziemy w kontakcie. Zmierzył cały pokój i się pytał, gdzie jest Hajcung. Ja mu powiedziałem, że nie wiem. On się do mnie pyta, czy tutaj, czy w piwnicy. Ja mówię, Globo Kela, nie? I później coś tam wszedł, spojrzał się na grzejnik i powiedział, tak, piwnica, nie wiem skąd on powiedział. No i powiedział, bez zdań, no to, czyli to wszystko. On zmierzył grzejnik i zmierzył pokój. Nie wiem po co by było zmierzenie pokoju. Straciliśmy cel Charlie. A czemu termin na to termin? Na termin nie wiem, on może będzie dzwonił odnośnie tego całego Hensungu. Ja nie mam pojęcia. On nic nie powiedział, on powiedział, że będziemy w kontakcie i to wszystko. To może z Rudolfem będzie w kontakcie, bo przecież on nas nie ma numeru telefonu. No plecy jebane, no. Ła, aż strzelają frajerzy. Plecy, no oczywiście, że tak. Cel Alfa przejęty. Oj. No coś tam w tym mecz nie idzie, panowie, jak na razie. Na razie. Prawa strona, kurde. Si na plecy będziesz miał, uważaj. Pod murkiem typ biega cały czas. Pięknie, dzięki. Oj. Oj, nie. Podnieśli ktoś? Nie, okej. A Powiedziałem ty nie. kupiłeś Mad Maxa, masakra? Już dawno. Jeszcze nie widziałem, żebyś grał. Teraz zacząłeś, tak? Mam 130 godzin przegrane prawie. A nie widziałem, żebyś grał. Bo ja to nie no, w wakacje przecież to kupiłem i w wakacje, żem napierniczał. A, w Idę wakacje wejść. to w ogóle mnie nie było prawie, że na konsoli, to dobra. Kurwa, trzech tutaj. Ha! Dzisiaj masz o 10 zamiar bardziej grać w BF-a niż Fortnite'a, czy już BF-a raczej. O ty dziadu. Ach, kurde, za późno go zacząłem. Ma kto podnieść w ogóle? A gdzie jakieś chipsy jeszcze? Ma B. Mam. Ładnie, patrz. Nankę. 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 Co zastanawia, co mi się tu tak kurde pierniczy z tym. To będzie śmiesznie, jak się okaże, że kurde karta się chyba spaliła.
Jakby ci się spaliła, to by ci komputer błąd wywalał cały czas. To tak się na pół spaliło. Skurwys. Aha, wy zaś wszyscy jesteście. O, chuj, to poko. Taka gra. Nie, jest miejsce. Czy ktoś u kurwa. kogoś coś nie piłą? Ty możesz po prostu zaczułe słuchawki, wiesz? To właśnie dobre, takie słuchawki są Kurwa, dobre. plecy. Mi to nie przeszkadza, tego tylko się pytam po prostu z ciekawości. Nie wiem, nie mam To u mnie, pojęcia, wiesz? maszynka do mięsa. No. To u mnie, maszynka. To tramwaje. To ciotka staje z krzesła. Apteczka, weź się połataj! No, weź się Jak połataj, skrzypi. weź apteczka i weź się połataj. Kontrolujemy wszystkie cele. Viperman, o Jezus. Straciliśmy cel Alfa. Ty durniu. Jankę, strzeluj, synek, strzeluj. No i pa. Jasne. Miałem taki ciekawy plan. Hubert. No. Hello. Siema. Siema, Hubert. Hello. Jak to? Właśnie drugi raz zrobiłem w chuja komputer. Tracimy cel Bravo. Kurwa jego. I twoja stara. Straciliśmy cel Bravo. Mać! No jak tu nie pić? Powiedz mi, kurwa, jak tu nie pić? Jak tu trzeźwym być? Jak szkolenie? Oczywiście, co powiedział Kwaśniewski? Połowa bitwy za nami. Przestawiamy Wróg na zegarki, przewagę. więc pijemy o godzinę dłużej. Ale mi wrzucił fajny ten. Ja z tymi fajny zegarami. post. No. Przejęliśmy cel Bravo. Co ty kurwa? Chłopie, wszyscy leżą. Co wy to robicie? Grocie to? Teraz chciałem w Fortnite'a kampanię teraz. Michał jest. Tam dziad stał. Będzie Piotr grać. U Jezu, ile tu jest? Kutafoń to podnosił. Jankę, uważaj, syna, uważaj! Tam jest ich od groma, uważaj. Wow, Przejęliśmy cel Charlie. legendarne kolce jakieś ten. Jest kuźwa wszystko. Kurwa. Ja nie wiem, co jest kurwa gra. Elo! Siema. Siema. To cię boli, ty stary chuju. Dobra, BFI dobijam. Co ty kurwa nie gra z tym internetem? Tam tworzysz młody zbóju. Patrz jak jedzie stary. Pierdoli mi się kurwa internet, rozumiesz, ani streama normalnie nie wypuści do chuja wafla, kurwa mać. Cel Charlie utracony. Co ci się dzieje? No, Przez ten huragan? internet, rozumiesz, bierę, plecak pakuje się i idzie. Ty nie masz światłowodu? No mam światłowód, ale Kurwa. mam zjebany laptop z firmy zjebanej Asus. No, ja już miałem Asusa i podziękowałem im. Ja im też za chwilę SMS-em takim podziękuję, że będą mieli kurwa w pierwszym lepszym aucie kurwa No, ale dziura. ty, miałem taki sam jak twój, tylko że ty masz srebrny, ja miałem złoty, nie? I też pierwszego dnia od razu zdążyłem go z pudełka wyjąć, nie? I głośniki poszły. Od razu.
pierwsze uruchomienie laptopa, nie? No kurde, trzeba rozumieć te zbiórka złożyć i opie kupić normalny komputer. No to co? Że ja sobie nie dam ja sobie nie dam żył opie Przejęliśmy cel wykluć, alfa. bo to kurwa No i rozdział Acer roznieść. Predator i tyle. Dobra, chyba już działo, chyba już coś leci. Kuźwa mać, trzymajcie mnie narody boskie, anielskie. Długo tryf. Granata mu tam rzuć, opie. O, widzisz, patrz, widziałeś, że ciepnął i zaraz go trafiły. O ty fajnie. A, od tyłu! Kurwa, jego. Zjebany. Co mi tu pisze ciekawego? Straciliśmy cel Bravo. Oj, panowie. Z internetami macie problem, mówić. Tu nalej chwilę, Ja i no mam, wiesz? Ja na razie nie mam. z tego co mi Cel wiadomo. alfa utracony. Odijak, uważaj po lewej stronie. Przeciwnik Medyk kontroluje wkręcony. wszystkie cele. Czekaj sobie tym plecy. No spoko. Jak tam Michał po treningu? A kurde, barki tak dowaliłem dzisiaj, że ja się pierdzielę, nie? No ty tam masz w ogóle co dowalać? Żebyś Cel kości Charlie sobie nie przejęty. połamał. Oj, żeby ci Michał nie rozwalił zębów. Żebyś wiedział, że coś tam jednak jest. Jak na razie robię cały czas na masę typowo. Masakra, a czemu ty tak kolegom dogadujesz? Straciliśmy cel Charlie. A, tak jak... Wiesz, nie ma w rzeczywistości, no to kozak. Cel Bravo przejęty. Idź go teraz tam załatw, jak że cię dźwignął. Masz, o, proszę. Dziękuję. Kurwa, co? 130 punktów prawie mamy, mi się wydawało, że To coś jeszcze raz mamy. podnieść. Czemu? Gaz. O ty ofermo. Chcesz, żebym cię opatrzył? Co za ciul głupi. Ach, chodź tu, ratuj mnie! Na górze był. Jeb mnie zabił. Co za pała. Siemano, ajoje, Przejęliśmy aja. cel Charlie. Ajoja, Ajoja. Znowu go? też od nas. A, to spoko. Już nie tyle, że znaczy I kiedyś był. kurwo, na górze a być i- teraz z takim widzem. Wczoraj Kurczę. grał w tym, w Bamboju. Ja? Dwóch i tam było. Tak, no bo on u nas grał w tym. No. Wirtualny, nie No. zawsze Cel z nim Charlie. grali. No widzisz. O ty świnio, zasrano. Skąd? No, Za zadku. plecy zrobił. O, ale cud dwóch było. Jeb go. Drugi mnie zabił. No co za... no klasunia, no chłopie. Jednego... Dony siema, witam cię serdecznie. Tracimy cel Bravo. Muszę to chyba troszeczkę obrócić. Siomeczku, No siemano, cześć. elo. Elo. Troszeczkę chyba to czas zmniejszyć, bo to troszeczkę napierdziela na całe. Dobra. Żaden mnie nie dźwignie oczywiście. Medyków nie ma, wszyscy na urlopie. Przejęliśmy cel Alfa. Janek, za dużo gadasz. Wejdę cały czas. Straciliśmy cel Alfa. Chodź tu, do Francji. Opatrzę ci rany, co? Plecy mąż! Kurde. Skąd to, No kurwa? plecy miałeś, wołałem ci. Plecy ma. Cel Charlie przejęty. O, ja pierdolę. W łeb trafił, no. Ale to było, ja pierdzielę. Kto te kamienie wymyślił, no? Duża morda.
Trzymaj Ile apteczka! będę czekał w tej kolejce? Bo nie masz premium. Jak za wódką. Takie za 200 nawet mam. To nieprawda. Nieprawda. Nieprawda, właśnie. Tak, nieprawda. No nieprawda. Za 100. No za 100, ale na spółę, czyli za 200. Za 104,50. O. Ale dobra, ale to jest na spółę, za 200, tak? Ale za 200. No to Trafi go ktoś tam. Czyjego zaś muszę do cholery trafić. Nauczycie się w końcu strzelać. Apteczkę dla ciebie! Tam gość po prawej stronie jest, uważaj. Tracimy kontrolę nad celem Ale no Charlie. cia. Cel Charlie utracony. Ajajajaj, nie na tego miałem celować, kurczę. Dać mi żadną dźwignię. Ajajaj. A, so close. Odi, pięknie. Za murem panny sznurem. Jakim murem? Co? Cel Bravo utracony. Nic, nic. Cofnij się, Pawiela, ich tam je, kurde, trupu. Jan Kesik, Odi. Sinuś. Czekaj, no bo Czekajcie. Samego mnie już przyniosło niestety. A, jeszcze kurwa. Chyba Galicja. Oczywiście, że tak. Ale mi się stać chce, ja pierdzielę. Do tego BFX ekipo zryw i kurde wieczorek jak halala. Pięknie. Dzięki. Te przykurwiałe okulary w dupę i ruchane. O, szturmowiec, wynik najlepszy, nice. Błąd. Pięknie panowie, pierwsze 4 miejsca. O to chodzi. Kurwa, czemu to ja nie chcę wysłać? O, już jestem w kolejce tego, aż czytywanie. Ale pachną ciasteczka. Kuźwa. Dobra, jestem. Obcy już wie. Nie od dziś. Powiem wam panie, że ten asasyn nowy w ogóle nie chce tanieć. Bo No jest dopiero dobry. jest po premierze, ojeju! Z tydzień. 100... No ale tylko, ale aż 170 powinna- zł za już edycję powinna. limitowaną. Widzę full trasy tutaj wezmę. Dolne łobuzie. Poczekaj, zaraz do ciebie dojdę, jak chcesz. Żeby było porówno jakoś. Trzeba, cel to Bravo. naprawdę. Chyba, że po prostu chcesz, to nie zabronić. O, Dony z nami gra, czemu on nie dołączy do imprezy? To cię grucha zabił. Jest zaproszony? Typ na plecach, Będzie... Ja go zaproszę. Mm. A, nie da rady, niestety. on jest daleko! Dzięki. Nie da Kurwa, rady, to palę jest się. pełna impreza. Aha, dobra, Kurde, sorry. ale wyszedłem na górę, ja pierdzielę, po chuj. Ja też skinąłem przy... Przejęliśmy cel Charlie. Straciliśmy cel Bravo. Jutro kurde do szkoły, tak na wakacjach te wtorki się chodzi, kuźwa, w środę wolne. A jak w środę wolne? Jest
takiego do Bo roboty. święto jest święto. Wszystkie Kurde! święte. A no ja wszystkie świętych jest. No ja też mam Wszyscy wolny, na tylko ja mam snajpie wolny grają. cały poniedziałku do środy. Tyle dni wolnego? Ja mam wolne od niedzieli do... No do, ja w ogóle cały miesiąc miałem wolny. Poszaleliście! Plusy mieszkania w Niemczech, jedyne. Drugi to kasa. No a trzeci to... Kurwa nic. Dobra, fajny net. Gdzie jest fajny net? Straciliśmy cel Sztabak Charlie. mieszka w Polsce, a kurde... Przestań. Mój net może mu latał po prostu. Przestań. Ale mój, jak na takie warunki jest git. Tam baby wyglądają jakby nimi kurde zapli im homonto i w polu Aha. jechali. Przeczytaliście to, że Quick Power sprzedał BFA 1 i Tracimy cel kupił alfa. preorder WW2? Niemożliwe. Nie. No to napisał tak. Straciliśmy cel Jaja alfa. co robi, ja mu nie wierzę. Ja se robię, ja też mu nie wierzę. No napisał, że jak ktoś będzie chciał pograć w piątek w koda, to proszę o info. Ja Mistrzu, se nie robię, oznacz C. 100%. No nie, to niemożliwością, pan. Ja Quick Może Power za kupił dobrze znam. preorder, ale BFA nie sprzedał, no gdzie? Na 100%. Za długo go znam, żeby takie coś zrobił. Tak, Cel Brawo dokładnie. utracony. A ja już sprzedałem bratu BFA. Któryś mieszka ze mną w tym samym domu, nie? Ja tam BFA nigdy nie sprzedam jedyneczkę, za dobre to nie sprzedawać. Ale wiesz, Ja ja nie sobie mam nadal w to gram. No typało. No chyba, że konto, ale to by mnie w ogóle... O, byłoby Ale to chujowo. by cię wiewiór z domu wyrzucił. Nie, no to bym mu konto oddał. Tak wszystko, no chociaż no... Kurde, kto we mnie ładuje? Dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. Chyba, że o milionach. Dżentelmeni przed południem nie piją. No. Mów za siebie. Dokładnie. Grucha nigdy nie pije. Mów za siebie. Oj, bym cię jeszcze przechwał. Bo on sobie pomyśli o flaszce, już pijany chodzi. Cel Charlie utracony. Kurwa, nawet jeszcze nie powąchał, masakra, tak gadasz. No masakra tak gadasz, tak Powąchałeś w ogóle kiedykolwiek nawet? jak dziecko. Wiesz Michał, proca robi swoje, nie? Ja ci tam nie wierzę. Joma. Słuchajcie, bez obrazy, ale ja mu tam nie wierzę, nie? Cel Charlie przejęty. Komu co nie wierzysz? A o czym rozmawiamy? Nie, wygłupiam się. Dżentelmen przed południem nie pije. Kurwa, kiedyś tu idzie. Cel Alfa przejęty. Ja pierd... Ej, ja mam pomysł. Robimy tak jak ostatnio. Ja lecę na przynętę, a wy ich wybijacie. I potem wszyscy 20 fragów, a Nanek 20 zgonów. No. Pany, nie z tej strony biegnięcie na TB. Oni lecą na C. Wróćcie się i idźcie na C. Mówisz? Mhm. Straciliśmy cel Charlie. Jaki pojeb. Proszę, apteczka dla ciebie. Jezu, w tym kodzie to się dużo Odsuń szybciej się, akcja odsuń dzieje. się. Stałe RTS-y. Nie ma spadków, co to ma być? A w Call of Duty masz kurde 12 osób na serwerze, to kurde się nie ma co dziwić. Liczą się stałe FPS-y, ale tu masz chwilę mniejsze mapy, tu cały czas na kogoś trafiasz. Niech sobie w BF-ie będzie tryb na 12 graczy. Michał, kupujesz te? Już na zerki. Control clicksy? Mhm. Kiedy będziesz kupował? Kurwa. Cel Alfa utracony.
Na święta może? Git. Mi się może jak się uda, to mi się kupi monitor na święta. A mi się uda przyjechać do Polski, Michał, no właśnie, miałem ci mówić. O, fajnie. Przejęliśmy cel Alfa. Także niech tam Dawid szykuje wodę i Zgadza. tabasco. Kurde, zaszczelił mnie pedał jeden. No to będzie chlanie wtedy. Oj no. Ten Peter to będzie robił to spotkanie. To no, że Powiedział, wtedy. powiedział, że na 20 000 subów. Fajnie, kurde. To ile już macie kont zrobionych? Nie. Ja mam 10. Lol. A chodźcie tak robimy wszyscy konta i każdy mu da subskrypcję. Ja mam Po 5 17. dniach miał kolejne 10. Jeżeli zrobienie tak jednego konta, to tak nie mówię, Straciliśmy cel tylko Alfa. tutaj bo osobne maila założyć, osobno dołożyć tutaj mówię. Subskrybować tak tylko Macieju. Masz tu apteczkę. Przejęliśmy cel Charlie. Ale weź to ciągłe robienie mail, to trzeba by było sobie bota zrobić do czegoś takiego. Nie. I by szybko wpływają. pytał. Jak masz na to samo imię na Ale nie na to samo imię i nazwisko. Jak bot ci będzie robił, to bot ci zrobi losowo. No. Odi, o dzięki. To instalujemy bota, kurde i nabijamy 10 000. A potem musicie zrobić bota, który będzie to oglądał te filmiki od Petera. A to nie... Tylko o A to już subskrypcję. jest... Ale to jest łatwe do ogarnięcia. Na YouTubie goście zrobić... Kurde! Pało To jebana. po prostu będzie, zrobisz bota, który odświeża cały czas stronę i będą mu leciały wyświetlenia. Tylko, że stosunek wyświetleń do obejrzanych minut będzie wtedy słaby, bo będzie miał za 2 minuty. Cel Alfa. Ale przejęty. będzie. Ale zrobić na przykład jak filmik 15 minut, to odświeżanie co 15 minut. Cel Charlie utracony. Ale to ile to się zejdzie? A tak to będziesz mógł zrobić co sekundę. Michał, lecianie szybko do tyłu, plecy. Trafiłeś mi Albo prosto co w łeb, minutę. dzięki. Wow, pierwszy. Wracaj na pole walki. Kurde, zaś na pole walki wraca. To cholery, jasne. Fuck. Przejęliśmy cel Bravo. Chwila, czekaj. Masz. Apteczkę dla ciebie. Tak będziemy się w kółko gonić. Michał, na C. Gaz do dechy, gaz. Trapany na A. Cel Bravo utracony. A nam naset wali rum. A nam naset wali rum. A, kurde, skończyła mi się amunicja. Ale nie skończyło ci się wsparcie. Budować. Straciliśmy cel Charlie. Kurde, i tak w kółko będziemy latać. Teraz na B polecam. Przejęliśmy Co za cel Alfa. głuptasie. Środa niestety będzie zamknięta siłownia. Viver, dlaczego? Mogę opatrzyć ci ramię. U mnie jest nawet święta otwarte. Siulmie! Który? Dony!
O, ty łobuzie. Łobuz to jest. Wsadzimy ci chuja w buzię. Tarararam, tararara. Dosłownie wszyscy są chyba na tym kurde C. Cel Bravo Nie przejęty. płacz. Kiedy odjadę? Bierz się. Ranili cię. Sowej. Zajmę się. Kutasa mego. Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Białego kutasa. Białego misia to było do chuja. To jutro co śpiewam? Metal Cel Gear Bravo. Solid 5 dostanie wsparcie dla PS4 Pro. Uważajcie, leci granat. Cel Charlie przejęty. Nie mam PS4 prawa, że to nie interesuje. Kurde, bo mnie trafi. Ej, no zaszczelcie go tam. Kurde. No W co Niemczech, za w zes? takim bogatym kraju mieszkasz i nie masz Jeszcze Pro? jeden gościu. Nie potrzebuję pro. No po co ma wydawać pieniądze? Mogę sobie iść i teraz kupić PS4 Pro jak chciał. No ty pało. I grucha, jak się nazywa trening na wszystkie części ciała? Obwodowy, Seks. obiegowy? Straciliśmy cel Alfa. Co? O trening na wszystkie części ciała? No. Nie wiem, ja po prostu nazywam trening na wszystkie części ciała. Czy jak to się nazywa jakoś? Poczekaj, zaś ci powiem. Nie obwodowy na pewno, nie obiegowy chyba. A takie mówicie o pracy czy o szkole? Cel Alfa Szkoła. utracony. No ej! Lekcja czyli. Do roboty chodziłem do 16 minimum. Wiedziałeś co to życie? Mamo! No ja już długo wiem co to życie. Życie to ja i ty. Dzięki Odi. To są chwile, Plecy. chwile. Tak uroczne jak motyle. A wy nie znacie zespołu A Jam? zegar daje znak. Nie Chodź znaczy... wyruchać się kurwa mać. Radziu. Jak wywaliło Ja mnie tam? myślałem, Mi że nie już nikt wywaliło. tych piosenek nie Aha, zna. ja wywaliło wcześniej, ale to z 20 minut temu. A to jednak jeszcze jest popularne. Jest popularny? Żyłem jak król, 7 rano, to dla mnie noc. Skoczko. Pracować Pięknie wiewiórka, chciałem. pięknie. Uczyłem się, Nawet masz głos, popie. baby, Tak, czasu. To by był Nanek, nie udawaj Ryśka, nie umiesz. A bo nie mam 2 piw w dupie. Masa drogi, weź szum. Masa. Kurwa. Ja ale to Ale jest ten, beczna ta Stachurskiego dominacja, umiał teraz dawać. sobie gramy. Albo Fila. Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Kurno, dobry. Michał, ładne, patrz, no. Michał cię teraz rozwali Raponiksem, Michu dawaj. Oj nie. To jest kuźwa, to jest profesjonalnie Kurwa. wykonane, dawaj. Granat poszedł Co to jest na Rafonix? Taki polska, YouTuber. polska To patologia. mi się podoba. No. Działa dzisiaj Lisa, coś kurwi pod mostem swojaka. Siada na wózku, odwali szatę. No kurde, jadą tak, no bo dzisiaj wiesz o co chodzi. Papara, Pana papa. policjanta stałeś, ja też frajerzy zrogowaciały. Frajerska furo, pójdź na matulę, jebać cię starego. Elo. To jest Tracimy cel zajebiście to jest powiedziane. To jest ten, co matkę tam swoją alkoholiczkę Nie, w nie, nie, gameplay? to, nie. Użyj On jest apteczki. bardziej normalniejszy. Rafonix kurde dzwoni do ludzi na Straciliśmy cel streama Bravo. i na to hoteli opowiada, że kurde z kibla gówno wyleciało i pani mi tu przyjdzie z odsieczą, bo kurde. On taką ogólnie sobie bekę robi, nie? Ale co on odpierdala, jaka telefony nie Nanek rozjebał gościa. A jeszcze umiał udawać tego. Jak on się nazywał? Całuckiego. Jeżeli Wiesz możesz, kogo to najlepiej kochaj. udajesz? Nanka. Ciulny zawsze. Dony, zaś. Tego. Ten magikal, nie? To jest dobra patologia. No. Weź, co to jest? I co? To jest rekin biznesu.
Ale jaki on Taką hajs robię na tym patologia, robi? ma takie wyświetlenia, kutas No. zjebany z rogowa ciała, frajerska chmura. Ja tam wracam i kocham. Apteczka dla ciebie. 3 złote, kurwa. Go ha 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 ha. Na zdrowie. Dzięki. Kurwa, wszyscy mają tak mało HP, że ja jebie. Na zdrów, Kozik. To apteczka dla ciebie. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. Dziękuję bardzo. Coś nowszego. Ciul, czemu wy ich nie Ale- idziecie z... To już by nie było takie śmieszne. Cel Skąd Charlie dziad? utracony. Kurwa, na plecach siedzi zrogowaciały sukinsyn. Przejęliśmy cel Bravo. Cofamy na A, pany, cofamy na A, kuźwa. Apteczka, weź się połataj. Tam, hopy. Patrz, no, niech mnie tu wybiegł. Przejęliśmy Właśnie pod kule ale, że biją. jak ktoś jest, to... Czemu Hubert opuścił? Piward pięknie biegniesz, ninja dajesz, czykawka w dupę i leci. Ej, obcy, nie uciekajcie, bo tam goście lecą. Kurwa, zaraz mnie chuj strzeli. Straciliśmy cel Charlie. Panowie, muszę przyznać, że bardzo ładnie, bo pod sam koniec przyjęliśmy prowadzenie, to jest super. Co za pedał? Zrogowaciały. A, jednego tylko. Trzymaj apteczka. Proszę. Trzymaj, apteczka, ej kolego, apteczka. Cel Bravo utracony. Wow, już tam mu oko. Hopsasa, hopsasa. I spierdalamy ode szybko. Apteczka, użyj jej. Dzięki, nice. Nanek, aż się podniósł. Z czego, że się podniósł? Chciałem cię resnąć. Nie, ja ogrom, ja mam 11 na 11. To ktoś się podniósł. Ej, ja wiem, że tam kilku patałachów gro, ale nie musicie wszystkich kurde do jednej kubki, że to jo. Nie, ale ktoś z naszej drużyny się podniósł. Myślałem, że ty, bo medyk, nie? To ty Avostina. O, snajper, a skąd ty ciulu strzelasz do mnie? No, teraz mnie możesz podźwignąć. Jest końcowy frag, nice. A to są chwile. Ale zerwał. Aj. Ja nie wierzę po prostu, że on sprzedał BF-a, no nie wierzę. A ta sprzedał BF-a. Koło chuja 5 lasek, nie ma opcji. Samemu jak wygrać to da, ale tak, wiesz, gdzie jest taka ekipa sprzedawać, to nie ma bata. To nie jest podobne do pola. Mogę zająć się twoimi ranami. Przegrywamy. Dziękuję panowie, jak to się grało. Jak przegrywa? Wyjebaliśmy. Pierdol. Kurwa, zabił mnie pedał! Kurde, bele. Wołga.
Halo, mama? Mocno do Michał. Co? Aha. Jak tam panowie my wyszli w tej rundzie? Nic nie gadacie. Przednia runda. Do 5. Wszyscy ze zrywu. Potem przerwa i ty. A, no to standard. To normalnie, to się nie ma co dziwić. A we Fortnite'a ktoś dzisiaj gra? Nie. Nie. A w kosza ktoś gra? Nie, nie nerwuj mnie z tą grą. Mi się nawet... Nanek, dawaj w koda popykamy dzisiaj. Z jakiego koda? A w obydwa. W obydwa? Nie no, którego masz Ja zainstalowanego? mam wszystkie drzwi mam, ale nie wiem, które mam zainstalowane. Możemy w Infinity Warfare zagrać, albo w Modern Warfare. Kurwa, chuj by to strzelił. Panowie, wyrażać się. Oj jeb... Dony, mamy cię! Haha! Kurwa, teraz to inny. Przejęliśmy cel Charlie. Michał, gramy po tym Dead Island? Ja chciałem, że mnie korciło na Overwatcha, tak? Na 10 rankę. Ale Dony, jeszcze nie ma mam tego. cię! Jutro, od jutra jest sezon, ja dzisiaj już patrzyłem specjalnie. Mam, to jo. Audition, można wstawaj! jutro Audition, nie ma grać. czasu, Ale to jest dobrze, wstawaj! jutro jest wtorek, Spadamy, bo tam a goście są. środa jest wolna, to wieczorem Gdzie możemy są? napierdalać, także... Atakują! Kontrolujemy wszystkie Dobra, cele. mamy ten punkt. Bo A też chciałem mi się Wiewiór grać. nadal z niedowierzaniem, że O Quick kurwa. Pała sprzedał BF-a. A, przestań. Jak Straciliśmy cel można Bravo. On nie taką sprzedał grę sprzedać? Battlefielda. No. Przecież ostatnio kiedyś Nie ma pisał, że spada. żegna się z nami na jakiś czas Proszę, i apteczka na dla ciebie. ekipie nie wyjdzie. A za pół godziny na ekipie pisał, siema. Nie, to nie było za pół godziny, to było po dniu, bo ja wiem jak to było. Nie, 2 dni, prawie tydzień mnie nie było, 3 czy 4 Nie dni ty. mnie Nie nie było. ciebie, ty głuchy jesteś! A kogo? Bo ja też ogóle, muzykę weź. nie było. A kogo? Ja jebie, ładny A szpik. kogo? Jeb mnie! A kogo? Ty pało! O, dziękuję drogi kolego za podniesienie, bardzo serdecznie. Nie ma za co. Już jak tak bardzo go bolała dupa na te 100 zł, to mógł na przykład powiedzieć, że kurde, chcesz to byśmy zrobili zrzutę po dychę i kurde mu dali. Ta. Na chwilę. Nie no, ale chyba nie sprzedał, no bo bez jaj. Nawet gdyby sprzedał, to by kupił. La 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 la. Michał kogoś tam zaraz pierdolnie, z tego co... Tak drobne jak motyle. Chwilę, Cel chwilę. Bravo przejęty. Kurde, hopy. Hopy, Co tam obudźcie leży? się. Bo ja ci ma. Dziękuję ci, mój dowódco. Kurna, zostało mu 7 HP. Proszę. Oj, oj, Patrz jak oj. strzelają. Och, wam powiem panie. Właśnie miałem ci Michał mówić, znalazłem maczetę co ma 500 obrażeń, od chyba 14 levelu. Dzisiaj. Jakieś hacze było. Grałeś sam? Co? Sam grałeś? Ale nie robiłem żadnej misji, tylko tak sobie chodziłem po mapie. Ej, ej. Ej.
Ej. Jeb go, ha ha ha, trollololo. Uważaj, Nanek, chowaj się od razu. Dlaczego, po co? No tam siedzą w tym domku. Wiem. Kurde, nie trafiłek, dwóch nie umie trafić. Czekaj. Kto tam muzykę puszcza? No, streama mi zlikwidują. Kurde, jak nie pogubione klatki, jak nie internet, to ktoś muzyka puszcza. Coś zbugowała się szczekawka, no ja pierdolę, no. La la li li, la la la. Daneczku, biegnę po ciebie. Nie zdążyłeś. Biegna po ciebie. O chuj. Nie Lol. zdążyłeś teraz. Życzę ci tut mi like. Ty pało! Tut mi like. Przez twe oczy zielone, zielone. Jankes, nie podnoś mnie. Kurwa mać, ktoś mnie musiał trafić. Nie wkurka ta muzyka. Dlaczego mnie ktoś musiał trafić? Ej, ciszej mi to daj. Nanek pana dostanie za naruszenie Przez prawa. twe oczy Ja tam zielone, masakrę zielone. wyciszyłem, nie wiem jak to. Odjebało mi. To ty jesteś jak mój wujek, nie? Ja mu coś padnie w ucho i to by śpiało 5 godzin, nie? Kurde, nie umia go trafić. Ale granatem kogoś zabiłeś. Ale się gości... Sina, uważaj za tym, za czołgiem, tym rozwalonym. Ale się gościu zdziwił. I się cofnie, jak go zabijesz. On jest tam, patrzysz na ciebie. Pięknie, i teraz Pany, się mocno apteczka, podnieść. apteczka, pany. Czemu nie przejmujecie C? Weź Danek musi was dupa wam ratować. Super, Sina, dzięki wielkie. Cel Charlie przejęty. Sina, ty w ogóle tu jesteś? Masz, kurde. Ale się na koda nastawia, bo jakąś tam ekipę kill będzie miał do grania. Patrzę ci rany, co? Ja też będę miał ekipa. Opie, jak ja będę miał ekipa, jo i cały internet. Grucha kupujemy koda Legia, specjalnie filmowy po to, graczu, żeby ich siema. polić. Nie, Szczerze, nie oglądałem. gdyby to był jakiś taki klan, to bym kupił, ale w pudełku. i bym to Opowiadaj, później co tam sprzedał. ciekawego. 5 meczy się nauczyć, żeby grać. Nanek ogląda Kolejne tylko 5 swoje puścić filmy. w pierdol i sprzedać koda. A zresztą nawet nie muszę kupować, bo sąsiad ma. Straciliśmy Jak cel to Charlie. gówno jest przecież totalnie. Filmowy graczu. Co tam? Opowiadaj, jak tam było. Wróg ma przewagę. Teraz tak, kiedyś nie. No ale to drogo. Kiedyś to kurwa było mega. Kiedyś to kład to, o Jezus. Jak ja słyszałem Call of Duty, to mnie dużo powiedziały, kurwa. Uważaj, no pięknie. Nanek to był, Nanek! Też jak słyszę Call of Duty, to mnie dupa Kurwa, granat! Dźwignij mnie... A, już kupa. Już kupa. Kupa, już kupa. Ej, mam 7 widzów, a ino jeden pisze. Co jest? Filmowy graczu, wyżej tam mam ten, komendy ciekawe. Na przykład Ginter FB, albo, znaczy wykrzyknik Ginter FB, Cel Charlie albo wykrzyknik link. Albo wykrzyknik Ginter ekipa. Na B? Pany na B? Pany idziemy na B? Ktoś ładnie tam. Ja zaraz wracam, pany. Spoko, przyjdź zaś. Przestańcie w kolegi strzelać. Kurde! Już Na to bazuką. quick pałac zapluta, kurde. Ja mu dam.
Takie szczerze tak że po boku były taka nie za bardzo sztywne, bo jakbyś zakładał ten kask, to wiesz co chodzi, żeby ci nie bolały później boku głowy. Halo, halo. Quick Pull nie jest na tyle biednym człowiekiem, żeby musiał sprzedawać jedną grę, żeby sobie kupić drugą. Więc nie chcę mi się nie wtedy. sprzedał po prostu nawet, Jeszcze jeden! żeby po prostu, bo już nie chciał mu się grać. O, poleciał. Zgubiony granat. Oznaczysz B, Michał? Ale no nie no, aż mi się też wierzyć nie chce. Przejęliśmy cel Brawo. Dobra, jestem. Ale masakra jest młody, łyka tylko jak pelikan. I też już się BF zaczyna Straciliśmy nudzić. cel Kurde. Brawo. On łyka dosłownie chyba Ciągle to wszystko. samo i to samo. Straciliśmy Kurde, cel to po co Charlie. ja ci te premium kupował? Ty no ale to, że nie ma Quick Pulla, to znaczy, że nie ma całego zrywu. Z graniem w tą grę, tylko że zaczynam Plecy, się nudzić, plecy, muszę Jankes, sobie zrobić plecy. przerwę. Plecy. Ciul! Dony, ty łobuzie. I kurde, jeden z nich zmarł. Przejęliśmy cel O, Charlie. to fajnie filmowy To chuj, gracz. nie gramy. Subik zawsze dobry. To już te wypady na browarka nie byłyby takie wesołe. Przez te oczy zielone. O Co za kutas? Granat poszedł, uważa! Nie, to szło tak. Przez te dresy zielone. Kuść, papa. Aczkolwiek no, jeśli Quick Pull naprawdę sprzedał, nie Wow, będę z nami pany, więcej ja mam 13 do 11, obejrzyj to. Quickball nie sprzedał BF-a, sobie jaja robi przecież. No tak, no. Normalne. Ej, pany, jakie ja mam staty. Kurwa, no nie mogę, no, No. kurwa Pierwszy raz na jebaną. plusie. No, Apteczka, weź się połataj! jeb mnie tym granatem. To rzeczy. Ty, pało posprzątane. Pierdolone gówno. Dlaczego panowie wy Nie, tak po tym brzydko meczu mówicie? kończę grać w BF-a. Powiem ci tak, odruch naturalny. Zająć się Mateo twoimi mnie ranami? zabił, zajebiście. Jak coś mnie denerwuje, to łatwiej Kurde! sobie, kurwa, niż jakąś Dźwignij mnie go, Ginter, wybitną Chodź. wypowiedź. Trzymaj apteczkę! Dziękuję. Zdrowy jak ryba, tak jest. Przejęliśmy cel Alfa. A jak na jakiś było cię widzów na live'ach? Cel Brawo przejęty. No, troszeczkę. Z dwóch? Z dwóch. Takich riktik co cały czas chodzą, nie? Taki kiedyś tylko. U mnie, odkąd Nanek Nie, wrzucił to fajnie, ten że się filmik, rozwijasz. spadł. Podoba ci No ale to. już, słuchaj, już masz więcej widzów niż wiadomości. Wiwer, ale przesuń się, co, bo ja nie wyjdę. Dony, mam cię, kuźwa, mam. Się, panie poruczniku, suń dupę. Siema kamień. No siema Mendy. Się mówi, ty Cześć. jebany kocie, wypierdalaj. Zobacz, zakupił tego. Nie, projekt ja i tak BF-a nie mam, 3 płyta złama, nawet mam w dupie nie kupuję na razie. Ty powiedz mi, jak ty co zrobiłeś, Kamil? Wierzysz w to, Normalnie, że... no napisał mi, że kuzynowi grę sprzedał. Za dobrą cenę. A używka za 4 dychy można grywać już. Do własnego kuzyna tak trochę Kontrolujemy zrobił. wszystkie cele. No, Chuj tam. W dzisiejszych czasach to się przeżycie. Ale Tak, powiem- jak Co byłby za dury. trochę mądrzejszy, to by się nie dał zrobić. To sprzedał BF-a za 100 i kupić za 4 dychy? no. Pewnie tak. Straciliśmy Dobre. cel No, ale Ej, kurwa, musi strasznie stara, nie kurwa, lubić tego Polska- kuzyna. Strasznie ci powiem. Ej, ale kurde, Polska w pierwszym DLC w kodzie, kurwa szok, nie? No. No też. Utracony. Kurwa szok, nie? Zdziwienie. No, zdziwienie ostre, nie?
Ale Spider-Man mega, kurde, Detroit kurwa też mega. A to już się kurwa, podobna skończyło? historia. Tak, już tego, no. To Ale się zaraz mega. obejrzę same A ty tutaj widzę, Kamil, nowe same nowe gierki kupujesz. Assassin, tak? Project Cars 2. To kurwa stary, jak mam teraz zarabiać kurwa na rękę, proszę ciebie, kurwa, 2-3 Trzymaj, rocznie apteczka. kurwa gadamy. To A easy. jeszcze, a do Co jeszcze tego będziesz kupował? nie wiem, na razie kupuję kurwa koda, znaczy koda, może za chwilę będę miał. Pany, plecy mocie, plecy, odwróć się, plecy, tam idą. Apteczka dla ciebie. Kurwa. Jak się uda, to za chwilę. Kamila, prosto się netto. Netto. Tararariri. O kurde, panie, no to Jeszcze Nie ma rękę, nie? Jeszcze na święta z tego co się dowiedziałem, to będzie 500 zł tego bonusu, nie? W pieniądzach. No, miałeś robić, ale widzisz. To ja zrobię coś takiego, że napiszę do A gdzie ty, Kamil, pracujesz? Call of Duty Polska, podam się za Nanka, nie? Bo miałem z agencją. Zlecę mu nagranie reklamy, a ja sobie tam- za friko pogram. Tam normalnie wykształcenie średnie, tak jak do Orange. Napiszę im, Ale żeby co, mi co, wysłali co, wersję co, co? recenzencką No bo ty tam koda. jesteś kim? Tym sprzedającym? Podam czy się tam za Nie, Nanka, no bo pracownikiem, mogę pracownikiem normalnie tego, pomocy technicznej. Tylko, że mam ponad 2 lata, wyniki mam porobione, kurwa, i wiesz, no i sami zaproponowali przejście do tego. Na normalną umowę etatową, nie? Z firmą, a nie z agencją. A jak... Dobra, nieważne, nie było pytania. Czemu ty dręczysz mnie, córko grabarza? Nie mogę, za dużo ci się tego BFA. Ale powiem ci teraz tak, ale Microsoft kurwa naprawdę niech spierdala z tego rynku. To co oni kurwa robią, to ja też w głowie nie myślę. Ale jak splittową całkiem, to my będziemy mieli przestranę jako gracze. No ja wiem, że z tego, bo wtedy będziemy miał monopol, Kurde, ale- palę się, pany. Jak Pany, palę jak się. oni swoją konsolę kurwa Kuźwa. promują kurwa telewizją dalej, to o czym gadamy. Zero gier nowych, zero kompletnie Co, ekskluzywów. poczekaj, bo ja Co nie ty słyszałem, bo gadasz, Nanek nowa ci Forza? przerwał. Co reklamują? Minecraft 4K. No słuchaj, Minecraft No, 4K, człowiek. dalej kurwa telewizja 4K odpalana na nowym Xboxie, no kurwa masz, no oni są Pokuć mi to. pojebani. Oni kurwa chcą walczyć o klientach? Poczekaj, jeszcze Nintendo wyprzedzi. No to żeby się O, nie dziwił, to już kurwa. było śmieszne, nie? Już dogania ich. Już Nie, Nintendo ale ich ja, dogania. ja mówię, Już jeśli na ich przykład... dogania, ale w Japonii się tak Nintendo rozchodzi się w głowie nie mieści. Ale w Stanach lepiej się Oczywiście, sprzedaje niż że tak. Xbox PlayStation. Ale co tam Nintendo może zaproponować ciekawego, powiedz mi. Nieważny Nanek, ale Ej, bądź Nintendo że Switch walczy. jest dobry, jak Nintendo- chodzi o konsolę, Nintendo tylko gier myśli nie jako ma, nie? Właśnie. Fajny. I mają Ja jeszcze jeden minus, pierdzielę, nie kto dają mnie tak spolszczenia do gier. Przejęliśmy cel Alfa. Zero spolszczenia, nawet napisów nie ma. I to Podobno... przez to w Polsce na przykład mają mniejszą publikę. Znaczy Tak, w sensie, tak. że... No każdy wie o co chodzi. Far Gdyby Cry, oni tu filmowy dali- gracz pisze, że Far Cry 5 się szykuje. No, jak tego? Audition kupujesz Far Cry'a? Tak, kupisz, to też kupię. To możemy coś pogać tylko w korpie. Kupuję, bo wszystkie misje w kopie będzie można przejść. Straciliśmy Ej. cel Alfa. A, to a ja- spoko, to kupimy. Ej, to ja Tym też eksem kupię, trailerze, co chłopcy, ja też widziałem, kupię. to- Zagram z wami Ale 2 to razy i dwie osoby. wyciepia gra. Tak, Fortnite. No to... Nie, to... Wszystkie misje można robić w koopie? tak, wszystkie będzie można. O, ty pierdolisz. To będzie można normalnie sobie latać, kurwa, zwiedzać wszystko. Na luzie. O, Ej, Michał. powiedzcie mi, co żeście się tak śmiali? Pamiętaj, bo to jest lubi shit, pamiętaj kurde o tym. No Straciliśmy dobra, ale cel patrz Charlie. na Asasyna nowego, to dobrze zrobili. No Assassin jest dobry, naprawdę. Ja w ogóle właśnie, ja jestem strasznie zafascynowany. Moim zdaniem to dobrze, że robią. Tylko czekam aż skończymy ten Island i wtedy jak będzie możliwość to lecę do sklepu kupić od razu, bo spodobały mi się te czasy tamte. W Egipcie wszystko super, mi się Ale zajebiście. powiem ci, że mega zrobili, kurde. Fajne jest na czasy. Oglądałem trailery i pierwszy odcinek, zobaczyłem pierwszy odcinek, mówię dalej nie oglądam, bo tą grę na pewno kupię. Ale kurwa, zobaczyłem trailer tego Spidermana. A to VR-a, tak? No, nie no, To jest co, fajne. Spiderman? Ja. Nie, normalny. Normalna historia, chłopie. Kurwy nędzy, Znaczy, panowie! fajnie się Jakie zapowiada. tu teksty i cisną! Jakie? Kurwy nędzy, Michał? panowie! Ale Sony chyba pozamiatało, a ten chyba trailer The Last of Us, kurwa. Nie widziałem, ale nowy jest, czy ten stary kupowany? Nowy, ja myślałem a jakie całkiem kurwa daty inna gra premiery jakaś. były? Chodźcie na Nie C! ma. Pany, Na- zaś tu leci Na gościu! przykład tak.
Spider-Man wiadomo 2018 końcówka roku. Ach, więc jeba. pierdolą. Alfa przejęta. Detroit Kurczę, początek blady. roku. Teraz Cel was brawo wiadomo, że to utracony. będzie na ubicie tego. Na ubicie już kurwa platformy całkowicie. Na zakończenie generacji. Nie no, może tak źle nie będzie. Nie, będzie. No, czuję to. To będzie koniec. Tak samo nie było tego, nie było tej gry Kojimy nowej. No i kilka nowych fajnych gierek nazwiera. A ta No, nowa generalnie gra powinniśmy Kojimy to będzie mnie w ogóle skończyć, nie? interesuje. Dla mnie to Ach, jest... pany, kurwa. Jeszcze w grudniu? W grudniu chyba jest ten PlayStation Experience, nie? Jakoś tak. Czekaj, Tak, tu Tak, piszą. to jest tak. Ale za rok. Coś koło grudnia, no. początek grudnia. No to Cel że on kartki tam przejęty. będzie pierdolą do pieca już kuba i wiesz, wszystko pokażą. Bo innego wyjścia nie mają już. Ale co? Tam pewnie podadzą jakieś daty premier wreszcie. A 2020 podejrzewam piąteczka już wyjdzie. No. Gdzieś No, tak nie No, 20. też tak stawiam. No to jeszcze wytrzyma te 3 lata, niech wytrzyma. Jest taka Znowu ubierać możliwość. sobie na Nie, no. kolejną konsolę. Podejrzewam, że na E3 Apteczka za rok, ciebie! może za Będzie 2 zapowiedź. lata, będzie zapowiedź. Ej, Powiem ja ci wam, powiem, panie, ja ci Jebany! okaże powiem, się, że ja kupię konsolę w dniu premiery PS5, nie? A przez pół roku jeszcze będę grał na PS4. To nie będzie w co grać. Tego się boję. Będzie w co grać, bo to będzie już moim zdaniem... Moim kurwa, zdaniem tyle- są wsteczną tyle kompatybilność. gier będzie. No to raz. Straciliśmy cel A dwa Charlie. tyle gier będzie na czwórce, będą już tanie jak barszcz, chłopie, że to się w głowie nie mieści. To wtedy będzie się kupowało jedną za drugą. Ale Jak Ubi jest mi teraz na zaimponowało po PS3. tym nowym Assassinie, naprawdę. Za 200 możesz kupić sobie co najmniej 9-8 gier. To jest minimum. Takich fajnych, ciekawych tytułów. Wszystkie 3 Unchartedy można dostać za 5 dyszek. No, A jak się dobrze poszuka, to i za 4 dostaniesz. Taki przykład daję, nie? ale powiem ci, że tego... Naprawdę To jest Microsoft mi się zastanowi. Najlepsze, że tego, pojawi cały ten puk ich kurwa ekskluzyw zajebany, w Chinach zablokowany i w Chinach gra nie wyjdzie. A ten E3 ma być za rok, nie? Tak, No, czerwiec. W jeszcze raz czerwcu, wró- no, a tu. na tym E3 jeszcze nie zapowiedzą tego. Jak się to nazywa? Nie, czerwcowy. Filmowy gracz czy Na właśnie Gamescomie coś. znowu nie będzie, no Za chyba, że wcześnie oni jest. oleją, chyba, że 3 oni oleją całkowicie. Na święta może zapowiedzą 2018, ale nie, 18, no Ony. gdzieś tak czuję. Ej, dźwignijcie Ale mnie, to pany. albo na 3 w 19. Pany, Nie dźwignijcie tyle, co mnie. im zapowiedzą, nie tyle co im zapowiedzą, a może Dobra. wspomną coś o nowej konsoli. No Wspomną jakieś coś- przecieki może będą już pod koniec przyszłego roku. Jak my to wygramy, nie? To będzie Dziękuję, oszałamiające, powoli panowie. A zawsze może coś czego, bo już zaraz mi Uwaga, granat to leci! Ciśniemy! Czwartek albo w piątek muszę do Lublina jechać umowę podpisywać. 8-8. Blisko wygranej, pan. O chuj ty! Jesteś ranny? Kurwa! Ja też tak czuję, że my tego Jak nie wygramy. wygramy, to będzie Nie wygromy. niemożliwe. A, punktem. Kurde, Ej, jednym mać. punktem. Dobra. Ja wyłączam już BF-a mi starczy. A wiesz, Łukasz, że oni mi tego nie opłacają, tego podpisania? Jak się nie to płacają, muszę- podróży tam? To nie, to muszę sobie sam zapłacić wyjazd. Zajebiście. Ale No nie to mogą ci nie- umowy wysłać, na przykład pocztą? Właśnie nie, muszę nastawić się trochę do tego. Bo później tak kierownik przyjedzie z Lublina do mnie, Grał, grał. wiesz? No. Okej. Ja sobie tego O, VR-a zamówię, najlepszy ale to oddział, będzie pany, my są najlepszym oddziałem. Na wakacjach Ale- przyszłego roku, muszę chałupę skończyć. No VR-a? ja też, Tak, sobie pany, prawko najlepszy zrobię. Ale oddział. wiecie, że VR teraz stanieje. Bo wychodzi nowa jego wersja, ta troszeczkę Tak, wiem, będzie tam zmieniona. wiem. Lepszy wyświetlacz, tak dalej, wiem o tym. Nie, wyświetlacz ma być ten sam podobno. Nie, lepszy jest. Tak? Tak, To, mamy lepszą bo ja chałupę. chciałem zrobić coś takiego, nie? Bo myślałem, że będzie taki sam wyświetlacz. Dobra, Chciałem to zrobić tak, mamy- że kupię sobie tą starą wersję po prostu w przyszłym roku, nie? Mówię, o, zacznę to- za to troszeczkę kasy. Kurwa, padłem. Bo pewnie będzie chodziło około A ile, Michał, czy tysiaczka. Czy BF-a na razie katujesz? Chodź na inną imprezę w detale wygranej. Nie, na pewno, że będzie Dobra. wsteczna kompatybilność. Czwórki z Siema, piątką. chłopaki. Na razie, trzymaj Ale się. to No, jak że- będzie ta sama architektura, jak nie będzie ta sama architektura, to nie pyknie. Jak będzie Ale ta powiem ci architektura, co tyle, była w PS3, to nie pójdzie. Na Far Cry'a to są, Łukasz, obejrzyj trailer zaraz. Co ci wysłałem, powiem ci, kurwa, mega. Aura, siema. Siema. Dobra, na Ale razie. powiem ci, że Primal też się fajnie zapowiadała.
Mi się No podobał. widzisz, tylko prawa był spoko, tylko że trochę te misje były takie No, Ej, to dobra. kaj John Cena rozwalone. poszło. Monotonne, no. To jest wada mała, ale tak to ja uwielbiam takie klimaty i mi się podobało. Ale dlatego. nie, ja ci powiem tak, już mi się podoba sam pomysł na Stany Zjednoczone. Bo A ja powiem wam, że grałem w tą grę i moje odczucia są mieszane. Na pewno nie kupię tej gry, jak będzie droższa niż 8 dych. Ale co? Dopóki Assassin? nie stać. Nie co? Nie, Far Cry? Far Cry, no. No to Dopóki skopiuj nie w Play. stanie No poniżej to- 80 zł, to ja tego nie kupię. Dony dołącza do imprezy. Dony. Ja kupię. Ja mówię, bo kurde, właśnie pograł w kopa, wiesz? Co mówisz? Elo. Strasznie mi Dony, pograł w widziałeś kopa, jak nie? cię parę razy majtłem? Ładnie. No widziałem na początku pierwsze 2 strony, jak ja miałem to... Przejęliśmy cel Alfa. Wyrabiam się, wiesz? Jeszcze tak 2 lata i ci powiem wejdę do wpornu. się skończy ta generacja konsol. Jak się skończy, jak w ogóle każdy przejdzie na Ja inną myślę, gierkę, że w to wtedy nauczy się 2019 grać. będzie PS5. Ja stawiam na ten Mogę 19, zająć się 20. twoimi ranami. No, pewnie Ja będzie. myślę, że- Ja myślę, że grudzień 2019. Nie, Tak, i za wszyscy wcześnie, kupią a go w wiesz, nie, styczniu. za wcześnie, a wiesz dlaczego? Bo 2020, 2019 mają być kurczę, nowe D. Nowe Tracimy procesory i cel karty Alfa. graficzne to AMD. Więc mi się wydaje, że oni gdzieś tego. Może Są koło nowe 20. karty. Ale Ja może myślę, że nie zrobią wrzucą Intel plus najnowszej Nvidia generacji kart, ani... i Co będą ty? lepsze te sprzęty. Ta konsola ile by kosztowała? No właśnie. Straciliśmy cel Alfa. Muszą dać teraz dużo lepsze procesory niż są w tych, czyli na przykład lepsze niż karta graficzna. Bo to jest priorytet. No ale też konsola nie będzie kosztowała dużo. Znaczy oni Kurde, chcieli w taką blady. samą cenę, jaką jest teraz. Tak, nie Żeby mogę- na premierę nie Konsoli, przekroczyła która 2000 będzie złotych. kosztowała Zamiast 1000, tego Tak, bo nikt tego nie kupi. Jakiego Bo Spidermana? czwórka się sprzedaje chyba lepiej niż trójka w tym momencie. Teraz aktualnie tak. Maniac. Dlatego, że jest tania, czwórka była droga. Trójka była droga na początku. Aha, Mhm. o co chodzi. No i też No czasy ale były trochę inne, zobacz nie? ile ta Powiedzmy konsola teraz to- wytrzymała dzięki temu. Zobacz, No a 8 czwórka lat. też daje radę, ma w chuj gier, no już, no w chuj gier, no. Tak. Ale co Ej, i my co? tak I Peterowi zmienią kurde ten... konsola, generacja konsol i co? Zaś będzie od początku wszystkie remastery zbierał i wszystko. Ale to z Peterem, on to kupi, stary. A on już teraz już Ty nie się kurde kupuje. Petera nie przejmuj, że Peter kurde... On już teraz zbiera. No ale już nie kupuje wszystkiego jak wychodzi. Pa, No pa! jak nie, Kotek. Asus na co kupił? No to... Uwaga, rzucam granat! Ale kupił. Tego, F1 kupił, założę się, że nawet tego nie odpalił w ogóle. PSA raczej też nie odpalił, bo może raz odpalił. Kurde, co za głupek zymie. Także wiesz, nie? Czego nie odpalił? F1. No nie odpalił. No nie, on jeszcze nie ma zainstalowanego Project Cars. No No. czas. O co ci chodzi? No. No. Stać. Ale, no dobrze, Nie, wiesz, ja mam kolekcjonować. ale nie, to, o Peter jest jeszcze pół biedy, nie? Ja mam lepszych ludzi znam, nie? Ej, kup Znaczy siebie, ja wiem o tym. Fortnite'a, będziemy grać! Fajna kampania! Gramy w kampanię? Nie, ja idę na Mamy BF. kupsę, mamy kupsę! No to ja wam powiem tak, na PC-ta kiedyś jeszcze grałem, na PC miałem około 200 gier. Na PS3 miałem wszystko co wychodziło praktycznie też, ale to już to był Ale to Na przykład gramy ja w tego nowego Fortnite'a kiedy? Wolfa nie kupię, dopóki nie stanieje do... Jutro zagram na Fortnite'a. 7, Ja, 8. Jak jutro garnę temat, jutro zagram. Nie, Ja. zagram. Czego nie zagram. kupisz jeszcze raz powiedz? Cel Alfa Wolfensteina. Bo dla mnie to jest za dużo. A ja właśnie dzisiaj gadałem z typem, mówił, że jest zajebisty, kurde. I... Wolfenstein jest mega, kupiłem na Allegro za 40 z hakiem. Na 10 dni konto. Dziękuję, tyle mi wystarczy. No tak, bo ty to skończysz Apteczka, 2 weź się dni. połataj! Max. No, tam Do góry! Ale nie, 6-8 godzin kampanii. tam ktoś mówił, że ona jest na 6 godzin, nie jest na 6 No, to Ciul mnie jest na jeb. 6, bo Matko jebca. koleś wymasterował na najwyższym poziomie trudności. Jest nawet filmik na YouTubie.
6 godzin. A powiem ci No, tak, taki to zawodowiec, wszystko wiesz, zależy to- jak ty przechodzisz. No. No dokładnie, jak sobie gdzieś Jak patrzysz, ja za grałem granat w wybierasz. w Horizon Zero Dawn, to mi to zajęło przejście całego 50 godzin, a gościu tak się sprężał we wszystkim, że zajęło mu to 30 godzin. No. I Dokładnie, gra, to a jeden gra, i ja tak, się cały jeden czas gra fajnie inaczej. bawiłem. I on się cały czas fajnie bawił, tylko że on to robił szybciej, nie? Ja to na spokojnie sobie tam pooglądałem różne rzeczy, nie? To się też liczy. Czas spędzony na obczajanie różnych rzeczy, powiedzmy, ja w menu dużo siedziałem, że sobie tak, albo po prostu robiłem wchodziłem w tryb zdjęć i sobie po prostu Dobra, ja spada, robiłem będę jakieś potem, na zdjęcia. razie. No na razie, trzymaj się, cześć. No. Ja tam też lubię na przykład tak grać. Zależy od gry, ale lubię sobie eksplorować Przejęliśmy cel, na przykład brawo. dużo, nie? Na przykład Unchartedy, czy takie bardziej gry przygodowe, to ja sporo eksploruję. Ja mam spędzone 6 czy 7 godzin w Uncharted Zaginione Dziedzictwo, a mam dopiero 4 rozdział. Bo sobie A dużo jeszcze nawet oglądam. tego nie grałem. A kupiłem w RPG dniu na przykład premiery. lubię Jebnie. Matko jebca. biegać, kurde, wiesz, szukać wszystkiego. O, Oju, ale Assassin mnie zaskoczył w tym roku, trzeba przyznać, że dobrze im zrobiła ta przerwa. Ale w czym? No. Czekaj. W Assassin's Creed. Assassinie. A no. Ale Assassin jest świetny. szkoda, że im trochę tego. Szkoda, że Proszę, trochę apteczka dla ciebie. i uprościli Ty, tego. a wy w tego Uprościli BF-a jeszcze oprócz chłopaków. mnie ktoś grał? I ja gram. Dawaj Nanek na koda weź tam. Jebnie. Ale Którego- Nanek, ty masz koda koda kupionego gracie? już, nie? No, No to dobrze, będziemy grać. tylko że jak mi przyjdzie z Empika, to dopiero 6-7. Nie, dlaczego? no tutaj ja No mówię, bo albo tam nie są ma zawsze takie pały są, wiesz? I debile i... No. Nie, ja dlatego nie kupuję w Empiku gier, bo zawsze przychodzą z opóźnieniem. Ja tam kupiłem Tekena 7 i 2 tygodnie po premierze nagle się skapnęli, że muszą mi wysłać zamówienie. Tak. Chyba Tracimy sobie... kontrolę nad celem alfa. A kupiłem No. preordera. Empik serio tak robi, no. Empik ma ładny burdel. Ale kurde, Sucker Punch też ładną Straciliśmy gierkę cel pokazał. alfa. Jaką? Coś To o ci co samurajach, robili nie... tego, ci co robili... Infamous, Infamous. Mhm. No. Coś jak tam, nie pamiętam nazwa, ale kurde o samurajach będzie gameplay. Także kurde Ja się też tam- może być. Wczoraj śmiałem się z mojego kumpla, bo kupił South Parka za 200 z kawałkiem, nie? W dniu No, premiery. to nie do A tego ja na dzisiaj już pobrałem skrakowanego i sobie grałem. South Parka złamali tego, 3 godziny po premierze Przejęliśmy już. cel, Także. brawo. No, to jest super, banalnie do skakowania. Ja sobie dzisiaj pobrałem, bo akurat dzisiaj siedziałem sobie cały dzień w domu, do szkoły nie poszedłem i... Słuchaj, oni filmowy tego gracz, już nie będą rozumiesz, tu wspierać. ma ciekawe ten. Nie lubi tego Toma Hollanda, czy jak on się ten chuj nazywał, Hollanda. Denerwuje go ten, rozumiesz, ten głos i zbyt się jara swoimi rolami, jak najbardziej. A najbardziej to w nowym Przejęliśmy Spider-Manie. cel alfa. I stwierdził, że jak tam będzie ten głos, to nie kupuje. Ej, To zdubbingują to. I tak właśnie będzie polski dubbing, więc o czym gadamy, jak Właśnie. każde grosony. Ghost of Showing. Tylko Bloodborne nie miał. Cel Ale A tak to ja, się wszystko, dziwię, ja się dziwię, że teraz wyszedł Bloodborne 2 czy coś takiego, to będzie dubbing. No, pewnie tak. Myślę, że tak. Znaczy, A co mnie ale drażni tak- w tych grach czasami? ale to tak jak między kupisz- Bogiem a prawdą, nie? To ile tam było tych dialogów? Głównie czytałeś jakieś questy i Tak, tak dalej. Tych cutscenek to było strasznie mało. Ale wiesz, chodzi o to, że w takich grach jak Bloodborne czy coś zbierasz dużo tych przedmiotów i cholera wie po co one są, tak? One są w angielskim, one są tak opisane Dony! takim jakimś dziwnym tym angielskim. Ej, Dony! Ale nie, przecież Bloodborne ma polskie napisy. No tak, ale mi chodzi, wiesz, w grach tego typu, nie? Znaczy ja nie gram zazwyczaj w takie gry. W A RPG... Bloodborne pewnie tak słyszał chyba tak. W RPG to tylko Bloodborne i Wiedźmin, nie? A coś miałem mówić, bo Ale jeszcze to nie są takie Wiedźmin, tak, ale Bloodborne nie jest RPG. Ale podchodzi pod RPG. Podchodzi. Tracimy Tak- cel Charlie. Tak, no dość mocno.
Ale ja tam Nie. nie lubię tego wszystkiego. No, ale najlepsze to było jak kurwa ktoś tam napisał na polskim Twitterze EA Polska. Masz Czy tu będą apteczkę. mogli w Star Wars Battlefront 2 zmienić język napisy tak? Nie, dziękuję, tylko konsole. Co będą mogli zmienić? I Dupę. dobrze. Ej, Chuj dubbing. im w dupsko. Dubbing. Chuj im w dupę. Czyli ludzie na Jebać komputerach grają pecety. w